Cholikha, cholikha. Tipra Mothani hoi, bondo ma khainai. Ma khainai, ma khainai. অবিলম্বে Tipra Motha নেতাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। আন্দোলন। ওই অবিলম্বে নেতাদের বিরুদ্ধে মামলা অভিযোগ করতে হবে। অবিলম্বে Tipra Motha নেতাদের বিরুদ্ধে মিথ্যা অভিযোগ বন্ধ করতে হবে। নইলে সংগ্রাম, নইলে আন্দোলন। হ্যালো। বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। বিজেপি হুঁশিয়ার। হুঁশিয়ার, হুঁশিয়ার। BJP go back. BJP go back. BJP হুঁশিয়ার। বিজেপি হায় হায়। Bubagra ayuk lokthung. Dakti dakti Tipra Mothani neta rokni mungwi mitha mamla khaimani bondo ma khainai. অবিলম্বে Tipra Mothani নেতার বিরুদ্ধে মিথ্যা মামলা বন্ধ করতে হবে। নইলে আন্দোলন। Wngya khe choba cholikha. Tipra dopha ayuk lokthung. Tipra dopha ayuk lokthung. Tipra Mothani warriors no ereng ereng khai hoirani khaimani batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipra Mothani warriors no ereng ereng khai case jari khaimani batil ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Wngya khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Wngya khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. YTF ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. YTF ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. TWF ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. TWF ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. Tipra Motha ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. Tipra Motha ni ha chwngnai. Tipra hao chwngsanai. Cholinai, cholinai. Cholikha, cholikha. Tipra Motha ni ha chwngnai. Karon hwnkhe chini Tipra Mothani kwbangma leaders rokni against o false allegation riwi, false case sajagwi thepai rimani chwng khwnamani yagulo tini o jaga deputation rilaina phaikha. Chini MDC tongo, chini block president rok tongbaio, chini Bwrwi Mothani block president rok tongbaio. Chini borok rokno thansani swbainani bagwi, je thansa wngwi tongmano nugwi kwbangma rajnoitik bodol rok abono bokhorok mihimjakmani bagwi chwngno false case o khiklaiwi chini khano Tiprasa rok je thansa wng tongmani a bwkhano komjur khainani bagwi bongni a je chaitokmung abo kuno dino success wnglak. Tamo hwnkhe chini Bubagrani leadership o Tripura hani joto Tiprasa rok tabuk thansani dige himwi tongo. O thansa success wng sinaino abono saimanwino belai khe problem wngjalai tongo. Ani bagwi chwng tini o jaga hohom dodom khaiwi chini Mohanpur Constituent Block Committee tei chini Simna Block Committee miliwi o jaga Mohanpur SDPO ni thani chini koimung bwlai hai khe chwng deputation rilaikha. Tei chwng o jaga omono sakha je thinango bo jate kunu case o chini falsely jeta chwng nugwi tongo Arms Act, jeta chini chwng kunu jaga chwng Arms Act hai khe ba Arms Act bai chwngno case o phasonani moto kunu o jaga kunu dispute wngya. Tei chwngno o jaga NDPS case rogo, jemon chini Tiprasa, chini Mothani supporter rok je kubuni NDPS case bai gwdalna moto kunu samung khlaijakya. A jaga tini omo hai khe case rijagwi chini khano komjuri khlai. Chwng o tini ni norokni channel ni bisingtwi chwng sanani muchungo, omo hai false case phasugwi chini Tipra Mothani kunu leaders rok bwkha baiglak, teibo se strong wngwi tini norok nukkhwna, tabukbo chwng chirikhoklai tongkho, lama watwi hinphano watwi bisingo watwi manjaklaino chwng omo hai khe protest khlai tongo, jate chini Tiprasa rokno omo hai thansa wngnano kebo ta kebeng thung hinwi. Oro kwbangma salni no tongo, jeta chwng kunu involvement kwrwi. Thanai 29 tarikh o norok Khumulwngo nukha, borok kom, borok ekdom kwrwini bagwi a jaga bongni bokhorok mihimjak. Hwnkhe abo to Tipra Mothani kunu dus ya ble, a jaga norok Tipra Mothano dus riwi chini Tripura hasteni MP rok tei kwbangma montri rok kwbangma kok silchai tongo. Omo se naidi, norok Tripura hasteo sorkar chalogwi tongo, norok bomo hai khe hamper khai tong, borok munisrokno bomo hai khe norok je onnai khai tong, je amo sakani naikhlai tongnai bebak nuhuk khlai tongo, sabo tamo khlai tong. Haini bagwi takhurok bukhurok joto phaibaidi, chwng o one last fight chini Bubagra ni leadership o Tripura ni Tiprasa rokno mwthangjaknani lama khlainani thangwi tongo, doga khulokjagwi tongo. A doga khulokjak thani joto Tiprasa rokno thansa khai chwng himlaina bagwi phaidi hinwi se chwng jotono koboknani muchungo. Jeta chwng chini opposition leaders council ni Da Hongsu Kumar Tripura songrokno chwng nukha. Omo hai kheno teibo leaders chwng bai jogajog khai tongo. Thinango 9 tarikh ni pore kwbangma leaders chini Tripura hasteni Bubagrani leadership o joto kwbangma leaders rok phaidi. Chini lama kaisa, abo wngkha thangnani lama Bharatni Songbidanni permanent constitution ni, permanent solution khlainani dike thangwi tongo. Haini bagwi joto lukurokno bo haino hai rajniti no hamjakyawi, dophano hamjagwi, dophani bagwi samung khlainani bagwi bubagrano bebakno logi rina bagwi jotono koijao. Hambai. Acha, malaimani yagulo tamo koklam salaikha? Rimani yagulo o kokno salaikha je oboni dakti action wngna wngthung, tei je false allegation, je case rijak tongmani oborokno withdrawal khlainani wngthung, tei jara rajniti ni bagwi omo hai khlai tongnai rok, borokno bo chwng koinai phaidi, norok bo amtwi ta wngdi, rajniti no torjagwi omo hai khe chwngno komjuri khainani bagwi chesta ta khaidi. Omo hai khe case rimani thakya hwnkhe no bwsai omo hai chwla. Abo thinang no saimanai, jodi omo hai case rimani, omo hai Arms Act, hai khe ba NDPS case rogo chwngno jodi teibo chini lukurokno motha khlai tongnai chini leaders rokno jodi komjur khlainani chesta khaikhe norok omono komjur hinwi mone ta khlaidi. Chwng thinango teibo kwrak khai chwng chini himmung hai khe ba chini deputation rok manglainai. Jodi ni chini kok khnaya othoba chini kokno nahariya hwnkhe chwng teibo kotor andolon chwng khlainai. Bwswk jora, bwswk jora rok case rijak na tabuk? Tabuk jora tei chini o jaga Bujong Nogor, Wakhi Nogor prai 14 jona tongo, simnao bo. Sara Tripura o bwswk rijak na? Sara Tripura o bohot kwbangma tongo. Hwnkhe omo hai khe buji tongtwtwi phano, bujiya hwnkhe to kunu khlainani kwrwi. Haini bagwi omono koinai je Tiprasarokno komjur khlainani naimani abo nongni success wnglak. Karon Tiprasarokno komjur khlainani khe chwng teibo se raknai omo hai. Arrest khoroknwi rok romjak tongmani chwng je wngkha bail mankha, chwng court o thangwi bail, tangwi bail manya tongo bebe. Karon kunu relation kwrwi, borok je o jaga Arms Act rok bai rio. Arms Act mane tamba, Arms Act mane nini yago silai patham twijak khai akromon khlaimani, amo hino Arms Act rok amo daimano. Chwng kintu chini Tipra Motha kunu kebo no buma bo kwrwi, tokma bo kwrwi, men arms kaito bachai kwrwi. Ar NDPS case bai kebo kunu relation se kwrwi. Hinkhe omo hai khe chwngno komjur khainani naimani se kaisa rajnoitik bodol no komjur khai. Kintu o jaga chini leadership, bubagra ni leadership o joto Tiprasa lukurok tabuk bwswkango agugwi phai tongo. Joto chini Tiprasa je bubagra no logi rwi tongnai rokno belai no hambai ma rio. Ar jara tabuk phai ko borokno koinai dakti bubagra bai gwdalani bagwi.